G baade I, E, Y táke de óile ja abas matibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Mujibur Rahman. You are watching Rohingya Tutorial TV. I hope you are doing well. Alhamdulillah, I am pretty good. Today in this video, I am going to share a very important topic which may help your English pronunciation. I hope you will watch the video first to last. Okay, let's get start. So dear viewers, aziya uggwá sobok loiyóre onorár dháke aigiyí de, ze sobokkán niki onorá zibá niki G, English letter G asé, G ttu añára hoi fari de ki duwá abas mate, uggwá óiye de ja, uggwá óiye de ga. Éilla aziya añára sobok ibár mazé hotúnor mazé ja abas matibó, hotúnor mazé ga abas matibó, aijja añáráttu yián clear óibo. Añára sai G r baade I táke otóba E táke otóba Y táke. Hétunor mazé añára G r abasoré foríyum de ja abas diyóre. Añára G r abasoré ja abas diyóre foríyum, ga no foríyum, ja foríyum. Hoggwá word ore sai, yiántu tolottu word di ginger, ginger. Yián mazé só I asé, G I, G r muúntu I asé, yar fore amate jar mazé só G r muúntu ki asé? E asé. Éilla hétolla ki hoiyé de ginger, ginger mane ki? Ada. Yar fore ar uggwá word só imagine, imagine. Yián mazé só G r muúntu ki asé? I asé. Hétolla ki hoiyé? Imagine. Imagine mane ki? Honó ekkán mane kolfona gorón eri no, mumikká, honó ekkán zodi ekzonottú mamala ekkán óiye, yiánoré nizottú ifán gorí ore mone mone soón. Imagine. Yar fore de age, age. Age or mazé yó G r baade ki asé? E asé. Hétolla bóli ja abas mata foribó. Yar fore de gem, G E M, gem. G r muúntu ki asé? E asé. Gem mane ki óibo? Fuk zuk ókkol no, kumu ókkol. Yar fore de gym, gym, G Y M, gym. Yián mazé yó G r muúntu ki asé? Y asé. Hétolla añára ki G r muúntu E tákile, I tákile, Y tákile, G r abasoré ja hoiyóre abas di. Énele ar uggwá só, eçé hottú só, G r muúntu zodi ehón hoiyí de I, E, Y. Endin sára, endin baade ar honó zodi huruf zodi, honó letter zodi aiyé de óile, hétunor mazé G r abas ga matibó, ga. Ar zodi honó huruf ín nái, G zodi word íba last ottu zaiyóre G loi céc óiye de óileyo, G r, G íba last ottu zaiyóre céc óiye de óileyo, word uggwár céc ottu zodi G asé en hoileyo, G r abas hétunor mazé ki matibó? Ga matibó. Zen niki word ore só, B A G, bag. B A G, bag. Ene óile G ttu ga abas mate. Big, B I G, big. Hé. Yar fore G O L D, gold. Ibár mazé yó honó uin nái, I, E, Y nái, I, E, Y táite bóli ja matito deri. Enne, éilla gold mane zen niki cóna, añára hanor mazé nakot, átot di de cóna. Yar fore G U N, gun. Gun, íba de ga abas matibó, gun, no, átiyar, bonduk. G L A S S, glass. Glass mane goloc, fodukor goloc bóli hoilé ó, baade G O, go. Go mane zon. Baiththár mazé hoitó sailé, G r zodi muúntu, G baade I, E, Y táke de óile ja abas matibó. Zodi G r muúntu zodi I, E, Y no tákiyóre zodi oinno letter ot de óile, otóba G loiyóre zodi furaiyé de zodi word ot de óile, étunor mazé G r abas ga hoiyóre matibó. Acá gorí onorá cúndor gorí buijjó, ar zodi one zodi hás gorí noiya óiyen hoilé page uáre toratori follow gorí do, ar zodi one zodi YouTube ottu soór hoilé channel uáre one ki goró, follow gorí rakó. Acá gorí beggúne bála gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.